Cyclone Remal jeh a Kangpokpi District Headquarters sung go hajuh jeh in, District Hospital Kangpokpi a doctor ho le nurse ho gehna room chule ami vetnau mun jaonan room phabep mah tui alut in umna thei ana hitapon ahi. Tujing lam nidan 8 vel a Hills Mojo in agavetlhahna a, doctor ho mi avetna jiu room chule jan le doctor ho le nurse ho akicholnau room ho le kitchen chule laboratory room ho a, akhomit chanchan a tui alet in umna thei seh hitalouvin che le vale jong ahahsa lheh jing tan ahi. Vangphat umtah in ana adamlou admit kibol ho umna room lang se vang aboipon ahi. Kuki Inpi Sadar Hills President Thangminlen Kipgen chule king le kang a athu jah a hospital ngailutna le gelkhohna phabep min jong adel uvin, phat chomkhat na din room sunga tui kivei den ho potdohna ding abol un ahi jing vangin, ahi ding bangin tui kivei ho alongdoh thengsel thei deh pon ahi. Hijeh chun doctor hon hiti dinmun a ana adamlou avet diu hi aboi tan. Amaho ding keuseh hilouvin ana adamlou kivetsah a che ho ding jenga jong boi ahitah jeh in, hospital mopo ho sehseh nganse louva, mopo dangdang ho le japin jong ilo a pha ham ngaito akul tai.